saada nüüd. Parkis oma laste siin üles ära ja on tõesti hea meel. Et ole nii ettevaatlik, et kui nüüd peraa juurestavad üle... Ja tuleb ratas järgi, kas jõua mees täna ei jõudnud. Aga see on siin. Aga ei! Natuke liiga vara laskis kaasi maha. Nüüd tuleb minna sügisel noore jää peale. Nii! Praegu siin varuhaline tuli põles. Alan Johansson! Aga ei! Sõitis väga hea aja esimeses ajavõttu punktis esimese ja kõmmirani 6,2. Aga Hannes sõidab! Ja Hannes sõidab mätte ja sõidab jälle kiiresti. Tal on täitsa 1,2. Kas ta meeldib kellegile või mitte? Mäkke põidab üle käsi. No mängeldes, väga mängeldes käib see Mäkke tõukselt aja küsimus. Millal kukud? Siit läheb Kollane Peletise taustaga HMD mootorrattur Paru. Täiesti tuttuute dressidega. Ja on kiirus. Ja väga edevalt tahab seal keerata. No oleks mul ka uued dressid, ma samamoodi tahaks kogu aeg pildi peal olla. See on Paru! Ja siis läheb ta väga hästi käima. Millest traditsioonid on meil siin aastate jooksul kujunenud ja kui te olete siin võistlustel esimest korda, siis võibolla tundub, et teil esimest korda mõned asjad sellised kentsakad, aga käite meile 10 aastat kaasas ja siis tundub see juba täiesti normaalne. Stabil on mees, kes tänas ürituse teile juba teist korda korraldab, Erks. Ja nüüd lendab juba palju paremini seda sada ja kiirus on väga hea. Ja jälle bensiin otsas veel. No mis jama see nüüd on siis? Täiesti tühi käigul. Jookse, jookse, ratas tuleb. Õpi krats selgeks, poiss. Õpi krats selgeks. See on Ott!